Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus na. Hnub no peb pib npuj ua lub moov tsev. Khwv tshaj plaws li cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nyob rau txhua txhua lub teb chaws na. Yeej paub tias peb nyob lub teb chaws twg los yeej yuav tau khwv na yom. Txawm yog peb qee leej qee tus peb nyob rau teb chaws Amelikas los yog nyob teb chaws twg los sawv daws puav leej khwv khwv ib yam. Thov faj rau peb cov me kwv tij neej tsa uas peb tau cov niam cov txiv tim ub pab. Nej twb tsis pom tej kev khwv no, nej twb tsis tau mus khwv ib zaug npaum li kuv, nej pom lawv pab pab tau nej lawm, nej niam ua chawj ua chim tsis nco txog lawv cov niam cov txiv sab ntuj tim ub lub daim lub zog, thiab tsis xyaum ua neeg zoo tej lossis puas nej cia ua dog ua dig tej. Nej saib peb cov no khwv npaum no los peb tuaj ua dag ua zog khwv npaum no na, los peb tej vaj tej tsev tseem khoob vaj khoob vwm xwb na, twb tsis tau zoo na. Luag muaj ib txhia luag xav tias yus pheej niaj hnub mus ua dag ua zog ua vaj ua tsev li no ntshe yus tej vaj tej tsev mas zoo qog npo thiab ntom nti li vuam tshua liab ploog tab tiag tiag. Kuv qhia rau nej tias qhov no yog yus txoj kev khwv noj xwb. Kuv yog ib tug uas txawj ua tsev, tsev ntoo, tsev ntoo vuam tshuaj, los yog txawj ua tsev pob zeb li no los kuv lub tsev yeej ntuag daj ntuag dhuag thiab phem kawg nkaus li. Nyob nraum zoov pom hauv tsev, nyob hauv tsev pom nraum zoov xwb. Tab sis yus txoj kev noj pheej tsis txaus kiag ces pheej mus khwv li no ces yus lub ces khoob vaj khoob vwm xwb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus na. Hnub no peb thuê lawv lub maiv, lub maiv tsuam npiv toos na, lub maiv tsuam npiv toos ib hnub 200 txheeb. Yog leej twg nyob qhov twg leej twg muaj nyuj kaug, muaj nyuj kaug yuav maiv tsuam npiv toos los yog maiv thuê maiv tsuam npiv toos ib hnub tsuam kaug tej los li cas tej ces nej ho hau xov tooj rau kuv na, ho mam pab nrhiav lawv thuê maiv rau nej ib hnub yog 200 txhiab. Ho yog raws hli no ces ib hlis no yog 2 triệu 5 na, 2 triệu 5 lub maiv no tsuam ib lub hlis. Lub tsev no yog peb ib tug kwv tij los yog ib tug yog cov vauv, yog cov vauv kwv tij Hmoob Lis nyob rau lub zos Nqeeb Cuj na. Saib cov ncej na, cov ncej yog yim tus ncej xwb na, ua me me thiab xwb yom, raws xws li qhov nej pom no. Xoo kuai li no ne. Txawm tsis paub ua thiab ua tsis tau zoo los txhob xav luag na. Nej ho so so qab saib seb thaum kawg kuv ua tau lub tsev no nws ho zoo li cas thiab luaj li cas thiab ua tau nws thooj li cas, muaj tsawg fooj li cas rau nej saib na. Ua ntej no yuav rov qab los mus hais me ntsis lus tsoo rau peb sawv daws paub. Xin chào nha, chào anh em, anh em từ xa đến gần. Hôm nay là ngày 25 tháng 3 2025. Hôm nay chuẩn bị đổ móng nhà ở trên vùng cao nhá, Tây Bắc nhá. Huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu nhá anh em nhá. Thật sự ra anh em mình ra đây làm là cũng làm để kiếm cơm ăn thôi. Nếu ai mà biết làm đẹp hơn thì hãy theo dõi để sau này em làm hoàn thiện cái nhà này xem như nào. Anh em có thể chia sẻ để anh em hiểu nhau, hiểu cách nhau để làm cho nó đẹp hơn sau này nữa. Thật sự ra ở dưới này còn một ngôi nhà nữa, còn một ngôi nhà chuẩn bị làm nữa, nhưng mà vật liệu chưa đến, là đã dỡ nhà được một tuần nay mà vẫn chưa đập móng này. Nhà này vẫn chưa đập móng, là nhà này có một ông chủ ở bên Điện Biên, Tủa Chùa làm, chứ còn em là bên Lai Châu, Sinh Hồ. Còn ngôi nhà bên này là nhà của đứa cậu, anh vợ. Nói thật sự là làm cũng gần hoàn thiện rồi. Đã làm móng ở trên này thôi chứ không thì hay hôm nay thì lập tu hết rồi nhưng mà thật sự ra là cũng đang bận nguyên này, đang bận cho cái căn nhà này nữa. Xong là cái dưới này là chưa được để hoàn thiện, chỉ trát ở trong hết thôi. Trát trong còn hai phòng trong là chưa trát, là còn ngoài. Cái này thật sự ra là phải mất được khoảng 3 ngày nữa là hoàn thiện. Này, có căn này là chắc gì nó phải một tuần thì mới được lên gạch. Bởi vì hôm nay gạch vẫn chưa lên. Có khi em có một căn ở trên cái gốc xoài trên kia nữa cơ. Là em là ba căn ở trong này, là ba căn. Những anh em mà từ xưa đã được đi phụ cho anh em hoặc là đi làm cùng anh em thấy thì hãy chia sẻ và inbox và có thể tham khảo cùng mình. Mình năm nay mới đứng để đi làm chủ thầu. Những anh em nào có nhà để làm hoặc là có nhu cầu như thế nào thì có thể gọi mình tham khảo với nhau xem có làm được không nhá. Để theo dõi ba cái nhà mà em từ là đây là nó chỉ cái này là cái đẹp nhất với lại cái to nhất của nó là 50 mét vuông. Của nó là 50 mét vuông thì chắc cũng phải mất nửa tháng, hơn nửa tháng mới hoàn thiện cái nhà này nhá. Có thể cùng theo dõi em và cùng em đi đến bước cùng xem là được cái nhà hoàn thiện lúc nào mà là được điện có vừa lòng anh em không nhá. Mà anh em ai có thì có thể chia sẻ nhau xem có là được cùng nhau không nhá. Bây giờ đang thiếu, đang cần hai thằng thợ, thợ cứng. Anh em ai mà có thể có nhu cầu làm cùng thì thấy cái video này thì hãy chia sẻ. Xin chào anh em nhá. Hẹn gặp lại anh em trong 1-2 ngày sau. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na, mam sib ntsib rau lwm zaj video dua ntxiv na, sib ntsib li no xwb na.